Da ni newydd cael croeso mawr o fama yn Sbyty Neville Hall ac oedd hi'n braf gweld y doctor sy'n dod allan i ni gael siarad efo nhw am beth da ni'n neud. Ac rwan, da ni ddechrau ymlaen a mynd ymlaen i Llamer y Muallt. A da ni wedyn yn mynd i fynd yn dringo'r waliau yma. Dwi'n gwybod ar ôl y rhaffau uchel a dwi'n gwybod gobeithio bod yma'n waliau uchel. A wedyn da ni'n cael mynd ar y bucking sheep. Mae hwnna'n mynd i fod yn lot o hwyl, ond dyma'n mhres i ar y gauchos. Wel, mae'n barod i Sadwrn, a da ni nefyd yn y minibus, da ni nefyd fod mewn sbyty, ac o'n i'n meddwl bod gen fi fora bach eitha easy. O'n i wrong. Go! They attempted the Snowdon Challenge, which is 3,600 feet, and they had to climb the tower 120 times to meet that 3,000 feet. That's the idea of it anyway. And so far, it's going quite well. I think it's fantastic they're raising awareness of organ donation. I think it's a fantastic thing, particularly with the new legislation coming. I think it's fantastic. You don't realise how hard they work until you're doing it yourself. I've been in charge of monies, so sort of socialise in the evening, go to bed and then think, drat, and counted the money. So I've been up till 2 a couple of nights counting money, then back up at 6 in the morning. So it has been a challenge, yeah. Mae pawb wedi cefnogi pawb ar hyd y ffordd, ond mae yna rei pethau, mae'n rhoi yr her i ti yn llythrenol, felly oedd o ddim yn mynd i fod yn hawdd, oedd rhai pethau yn rili anodd, ond yn cynnwys hwnna, ond dwi'n falch o fi wedi gwneud o. 16, dwi'n meddwl. O Gwyl yn dweud bod fi wedi gwneud 12 yna, ond mae'n trainer i'n dod â coffi wan, energy TV1. A toasted tea cake, a dyn gyda ni fyny eto wedyn. Ar dyma fydd ni'n treinio. A dyn, just cadw fy hyn nes at y graig. A pwmpio coesa, oce? Pwmpio coesa, oce. Mae'n hwnna i sydyn oes. Iawn, bos. Oce, bos. O'n i newydd gyrraedd Dre Newydd a da ni gyd mynd i gael go ar y ddafad bycio. Ia, bycio nes i ddeud. The Bucking Sheep. Gewn ni weld sydd eithi wan, ond dwi'n ama mai Alejandro a Leonardo fydd yn dda, achos maen nhw'n gauchos. Gewn ni weld. Gynta heddiw yma, Mr Leonardo Jones o 42. Mae wedi bod yn wythnos i mi. Beth yw'r gair doch? Emosiynol, mwynhau, ffrindiau newydd, ond tu ôl iddo fe gyd, mae jyst y ffaith bod ni'n cael y neges yma allan. A beth dwi'n deimlo ydy bod y neges yn cael derbyniad da hefyd. Mae yna lot o bobl yn dweud, ia, da ni'n mynd i siarad. So siaradwch y diolch. Gyd.
croeso anhygoel yma yn Ysbyty Meilor yn Wrexham. Côr ieuenctid o Jamaica wedi dod yma yn un swydd, o'n yma wrth gwrs yn Steddfod Llangollen, wedi dod yma yn un swydd i fama i ganu ni heddiw. Wel, dyna ffordd i gyrraedd Wrexham. Croeso bendigedig, da ni gyd i blino, a dyna be oedden ni angen fel croeso. So, da ni'n idio canu can iddyn nhw rwan, i dalu nôl. Oce, myni o. Dwi'n gofyn bywyd mo'i ffys, a'r y bunnau berlau mam. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lam. Calon lam llawnion ni, tecach yw na'r lili glos. Dim ond calon lam gan ni, cal i'r dydd a chal i'r nos. I think they've done a fantastic job, and what's been really encouraging for me to hear is that people already know about the legislation. They are aware that there's going to be a change in organ donation legislation in December here in Wales. So that was really good to hear too. I'm going to concentrate on the 11 fantastic friends that I have behind me here. I only had to ask once with all of them if they would come with me on this experience, adventure, challenge. And all of them have been integral to the success of this week. Mae'r merch yma hyn sydd ar ôl, merch ydw i fel ewyth yr iddi yn falch ofnadwy ohoni o'i chryfder. Mae wedi bod yn gryfder i ni fel teulu yn ystod y 2 blynedd dwytha ac ar hyd y daith i mi. Gwen Llian. Rhys Meiron is one of those very rare people who have the courage to see out their vision and to back up what they believe in with action. It is my privilege to work with Rhys and to say at this point, Rhys, at the end of our 4th escapade, that it's been a privilege to work with you, and I very much look forward to working with you again. Diolch yn fawr iawn, Rhys. A year ago last week, I was diagnosed with liver cancer. 6 months ago, next week, I received a liver transplant. Sadly, only 1 in 20 people that get liver cancer, as I got, get a liver transplant, because there are simply not enough donors of livers. But thank you so much for all you're doing, because it's through work like you, the work that you have done, that have saved my life. Thank you so much. Dim
Dwi'n falch wedi gorffen a dwi eisiau diolch i bawb am helpu ni a dod efo ni ar y daith i gyd. Mae wedi bod yn wych. A fe clywed neges bersonol fe glywed ni fanna wan wrth gloi yn taro adra yn doedd ac yn gwneud bob dim da ni wedi gwneud yn werthfawr chi. Wrth wneud y daith, mae bobl wedi dod at ni a dweud wrth weld beth dyn ni'n neud, maen nhw wedi newid meddwl am roi ar gannau a mae bron pawb wedi dweud bod nhw wedi cael y sgwrs oherwydd y daith yma. Felly, dyn ni'n hyrod falch bod nhw wedi galluogi bobl i gael y sgwrs a gwneud gwahaniaeth. Achos bod o'n rhywbeth mor personol, mae'n gwneud ni yn falch bod ni wedi gallu gwneud rhywbeth da allan o'r sefyllfa drwg. Swn i'n dweud bod hon wedi bod yn fwy emosiynol na unrhyw daith o'r blaen. Mae rhoi o gannau ynglyn â bywyd a marwolaeth. Mae o'n ynglyn â'r rhodd eithaf. A mae'r rhaid dweud ydy. Mae o wedi bod yn emosiynol. Mae dal yn emosiynol. Dwi erioed o'r blaen, mae rhaid mi ddeud, wedi ffindio'n hun mewn drama a ngwyneb i'n toddi. Achos dyna oedd y profiad, oedd y peth mor ddirdynol. Ond am un llygad yn y theatr yn sych, dwi'n meddwl. A mae hwnna'n rhan o'r profiad y fi ac a gafon ni dros yr wythnos. Ydy, mae'n emosiynol, ond hefyd mi fedrwn ni credu bod ni yn ei gwahaniaeth a dyna beth sy'n bwysig yn y pen draw. Mae o wedi bod yn wythnos wych. Gai mon diolch o Wilod Calon am y gefnogaeth anhygoel da ni wedi cael ar bob lefel yn ystod yr wythnos yma. A gobeithio fydd y gefnogaeth yna yn parhau a fydd pobl yn mynd i'n tudalen Just Giving ni ac yn cyfrannu i gronfa Elen. Diolch yn fawr iawn i bawb a dyna ni ddod â her Cylchdaith Cymru 2015 i ben. Diolch yn fawr.